Incwadi yezenzo isahluko sesine iyafundeka. Bakubona ukuba bayathetha kubo abantu, ababingeleli nomphathi wetempile nabaSadusi bathi gaga phezu kwabo, bebindekile ngenxa yokuba babebafundisa abantu, bekuxela ukuvuka kubo abafileyo ngokukaYesu ukuvuka. Babasa isandla babafaka entolongweni, kwada kwaba lingomso kuba bekusekuhlwini. Ke kaloku into yabo eninzi babelivile ilizwi bakholwa, lathi inani lamadoda langama-5,000. Kwathi ke ngengomso kwahlanganisana eYerusalem abaphathi babo, amadoda amakhulu nababhali, no-Anasi umbingeleli omkhulu, noKhayafa, noYohane, no-Alezandire, nabo bonke abomlibo wombingeleli omkhulu. Bathe bakuba bebamise phakathi, bababuza besithi, "Le nto nina niyenza ngamandla mani na, nangagama lini na?" Waphendula uPetros ezelwe nguMoya Oyingcwele wathi kubo, "Nina baphathi babantu nani madoda makhulu akwaSirayeli, ukuba thina namhlanje singqinwa ngomsebenzi wokumsiza umntu ongumlwele, ukuba uthiweni na ukusindiswa, makwazeke kuni nonke, nakubo bonke abantu bakwaSirayeli, ukuba kusegameni likaYesu Kristu waseNazaretha, enambethelelayo emnqamlezweni nina, athe uThixo wamvusa kwabafileyo. Kungaye lowo ukuba lo mntu eme apha phambi kwenu ephilisiwe. Ngaye lo ilitye elenziwe into engento ngani bakhe, elisuke laba yintloko yembombo. Kananjalo usindiso alukho kuwumbi, kuba akukho gama limbi phantsi kwezulu linikwayo phakathi kwabantu esimele kukusindiswa ngalo." Ke kaloku bakubona ukungafihlisi ukuthetha kukaPetros noYohane, baqiqa nokuba ngabantu abangenamfundo, abangenakwazi, bamangaliswa, bakuqonda ukuba bebenaye uYesu. Bakumbona ke umntu emi nabo, yena lowo uphilisiweyo, ababanganandawo yokubaphika, bakuba bathe mabaphume entlanganisweni yamatyala, bacebisana bodwa besithi, "Siya kubathini na aba bantu? Kuba ukunene, ukuba kuhle ngabo umqondiso owazekayo, iyinto ebonakalayo kubo bonke abemi baseYerusalem. Nathi asinakuyikhanyela loo nto, ukuze ke loo nto ingahlakazeki ngakumbi ebantwini. Masise sibasongele ngelokuba bangabi sathetha mntwini ngeli gama. Bebabizile, babathethela ngelithi mabangabi sakhankanya nokukhankanya, bafundise nokufundisa ngegama likaYesu Kristu." Ke kaloku uPetros enoYohane wabaphendula wathi kubo, "Yahlulani nina ukuba bubulungisa na emehlweni kaThixo ukuva nina nokuva uThixo? Kuba singenako thina ukuthi singathethi izinto esazibonayo nesazivayo." Bathe ke bona beqokele ngokubasongela babandulula, bengafumani sizathu bangababetha ngaso, ngenxa yabantu, ngokuba bonke babemzekisa uThixo ngako kuhlileyo, kuba wayedlule 40 iminyaka umntu lowo wawuhlwe kuye lo mqondiso wokuphiliswa. Ke kaloku bakundululwa baya bobabo, babika oko zingako izinto abazithethayo kubo ababingeleli abakhulu namadoda amakhulu. Bona ke bekuvile oko, baphakamisa ilizwi kuThixo bemxhelomnye, bathi, "Mnini nto zonke, wena unguThixo owalenzayo izulu nomhlaba nolwandle, nento zonke ezikwezo zinto, owathi ngomlomo kaDavide umkhonzi wakho, zazibhamelana na iintlanga, zaza izizwe, zacabanga izinto ezingento, bazimisa ookumkani."